Det piadang lockdown ni krepli det pi ke plengar ni hamrenok sopis sampridang. Dipu Town Committee Chairman Barim Daniel Ingti ahok helam ke togajok chingnang chek. Chin thong lems lapen lang pilems chelang si rong in koi rapha radapan sangkeron. Kardom pini prime time berta long pen nili samijili hansepi non bertang ton pen arjek tha. COVID-19 ake so over bharat adeda long tanang kele rock pen ke so kachi unke prapika jok kedam tang there ni phai in koi rapha arni pen det pi adang ni in koi resia pharman lockdown padokoglo. COVID-19 ake so abor pen kachipajok dunjia phanpura det pia dangalong rongso rong bot kangkir kling asonsi karbenglong ahempi dipurong sopia longta hitikula do anta inkerdon klingsi thekponlong lason thot se pinian nikre plian ke pleng det pi kangkir rahut hamren rong sopia long setami inkerdon klingsi thekponlong Nong district headquarter along stami kasam pridang asonsi ilutum thekponlong laso kasam pridang thei khelhano Dukan daru kado kawe ingkir thai lapen so thasi munit atum afan hukum ki piateng hem chi duk clip nangji wateng si majok ta nang bar hai hedet si ladak sampridang teglong lo ladak khano ilitum kachini pon soyali putapu lapen ilitum pen ki earpon thu ladak ke rengbong hom adam pro po ladak towar trok kachet kok adim lo nutrition mane suluk sodak ave pin pen rada tuma fan control pa me pen ahem papido clip lo ngasi lake ilitum amithang adet amithang apran lapen kaprek arat afan sitami kamatha pen joksi sungson suri sitami ke chumove ki jonove kisu kyun e sitami lapen kam son suri do sitami che osi amithang ahem do clip ilitum theklong lo Halapulong ri habi resource sengterona hin penta lockdown kedo isek hem kachedo joy pen COVID-19 ake so kachepajok dunjia phan tuning ripon Hong bar long le ang tan dam long le la ba so puthak se sap sup nili inut long ria biriso nili la si mithang long ri pendang lok la pen kaprek along ria phanta nili ga tuning ri la hello holo tema labang so kisung pen joine rara tum chunam longle chore longle la pen ke hithi dam longle borwa dam longle ingti man thuan ta ke cholongle si penangana kisung ke phunang lo chichak nang lo nilihin pen mata pinian nili ni kri phliang bong pen nili hem pen nili hok da dam de athe nili ok nili pran ke chu phri pen jok la si nili anutin na phanta chuniri lo labang so hongge bar bede ji phansi so bemar ke habi pupe ba akhithi pupe la so bemar nang unlo na ka phiri pe joini asi inti man thon ta ni ge chunam nam long le de lo nili hem non ta hok lo nili ge aplang pe ma cha du lo ma si inti ta lin pho chunam lo inti bang do apen ke sang ta hok lo nili sok ta hidi da bede joini ni sok ta ve same ave pusa ja so sok du se ta chu koi ta long le de lo athe bang kadu ya machine ta bang bon et sin du ko long de si e yong si hem du pang kar wore punaru sini me ke jang wore ni ga ku pen ta ni ga han li su ka ta ne lo ni yang de ama si mai la hayat ta sin ni chu bu bom lo la ke me thang mu dor kar do yi po pha ti ni klem lo la Hamren pen Daniel Ling hi karbyang long live Social media along COVID-19 aputhak ahok helam kapache thangta bajok jangmi po ni phai throk arni Dipu Town Committee Chairman Barim Daniel Ingti aphan police atum ingnang check Dipu Town Committee Chairman Barim Daniel Ingti aphan police atum kangnang check athelaki kedam tang jangmi po ni phai phli arni West Karbenglong dongka mukamalong Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal kebang ahot Karbenglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Pregjam Department asai khia tumpen Chief Minister angbong corona ke sopenajok apran ke nama tumaphan Karbenglong along sinang kirji po ahok helam social media along kapache thangdon tabaputhak police atum arni bang ason thak kelang chare dona tengsi kedam tang jangmi po ni phai throk arni ke Dipu
Town Committee Chairman Barim Daniel Ingtia Phan Dipu Hemalong Dampen Ingnang Dam Cheklo Bangso Puthak Dipu Police Station OC Chira Chingti Pen Kapachini Pona Tengke Ahok Healam Social Media Along Kitok Dona Potsi Daniel Ingtia Phan Arona Tengpen Ingnang Nang Koklo Lasike Bangji Nang Arni ke doan arada tumda lapusan Ahok Healam Social Media Along Tok Don Tap Tedepsi ke Meji Pusi OC Ingti Pachini Pon Lapen Daniel Ingtia Phan Kang Nang Cek a case lake bail ke en un ea case kali Bonta court along Kang Sai Hot Jong se ke chokche ang tek dokok polote Ningka ni si hem Kang Samche Beng Nang Kok Puta OC Ingtia Sangho Pachini Thu Bangso Puthak Kaching Nang Cek a Bangpu Daniel Ingti Dipu Police Station along Perangke Phanang ka Chethando na tengke alang like Ahok Kalang Maka Lima Kapatin Jia Phanse Karjudun Chot Pusin Nang Chethandon News Report Diganta Teron Karbianglong Live Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rong Pika Pen Kharateng Pen Chinthong Constituency along kedo Lems Long ni atum pen pinile thota Sangkeron asai dengpon Chinthong Constituency ang kangar lokedo Chinthong Lems lapen Langpi Lems Longni Lems mai phwa tumaphan Chinthong MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rong Pika Pen Kharateng Pen Constituency ang kangar lo kiduk dar arada tumaphan Sangkeron asai dengpon Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang lapen ditum ka chotoi dundak Pradip Rong Pi mak hai litum Chinthong pen chupa hai dun bang lapen tim Karbi Anglong atum nang kamatha ban kang hon nang kan jin so pen litum Chinthong ra phan litum aphan lapen society lem Chinthong lem society aphan alang li darsingan se lapen alang lita chupa duk pen alang li long pen kaduk avi litum wang rapet litum CYDC Presiden Rong Par Sangho kahai lahelo nilitum kaduk ave dak Chinthong arada phan alang litum aphan litum churu reon athima la ana kisung ahot pe thea dang chithang plup ahot litum phan dak e don pen inut pen sanglin pho labangso nang pinot pen nilitum kapajir ponlong nilitum tandingarong lo lapen nga chudeng dum tandingarong lasi kaduk ave Arat Citame Labangsu Narendra Modi Asorkar Mate Assam Sorkar Lapen Karbi Anglong Aduga Vestame Litum Ronai Bachuru Nai Alang Litum Laan Rat Pan Kangkon Kajen Sotekapol Bangso Sangkeron laki det pia dangalong coronavirus ake sopan kachepajok ponjia phanpura ni ingkoi ra isian kangkir kling ahot rada tumsita kangcher kalang itpendo de nang jipu EM Pradip Rong Pi rada phan kamatha ponna joksi kedo ana rada tuma phanta ake joypen sangron ponlo Pini kadok ave rong ingkoi ra pho atuma phan Sangkeron ponalong Chinthong BJP Mondol Maipu Joysing Bongrong Penjaponsi Chinthong Lems Chunbang Dorsing Hanse CYDC Maipu Kamsing Rong Par Lapen Langpi Lems Chunbang Gopal Gotom Atum Pensi Sangron Ponlo Lason ki songa hot rada phan Sangkeron pon kapachitang pon thek apot EM Pradip Rong Pia phan Chinthong rada tum do anta kurwang thu kapajir Mate Karbi Anglong Autonomous Council ACM Tuliram Ronghang kahai ke Yapon tim Karbi Anglong pen hiduk ke lagrara phan panong si ladak Chinthong lem salong ta free of cost mate akejoi pen asang kadok abe bang suriner kebra faroner kebra bang kli afarman nang palesi nilitum atumi pen pinian nilitum ron pon bomlo lapen no aprang pen kapajetak Assam government hin penta inut pen lin pho piji pura la sosang stame kaduk abe bang suri troksira bang faroner kebra nerkep afire pamanak pelesi nilitum la sonia sangta inut pen lin pho nilitum ron pon bomlo lasi lana kisung apor lan dak Chinthong hamara son chumo ve yun me adim la puson na pelerok la ke alang litum phan chorure une Lason thak se Arleng Daily pen pater pipansi Dhansari VDC Chairman Dilip Bechirap Chetodun Dipur Rong Merdan lapen daldali pen danglok ongdong kidukelak ahem to natumaphan Sangron pon Pula donsri aho konsensi lang Sangkeron bom padung ron pen sukuthak lavdak pen Karbi Anglong life na pachini Niltum pinipen nipli anlo
Dhonsuri constituency ang kang itulah BPL card kavya tumpan nilitum ron pon bom lo ini lah aleng dili auditor pen patil pi konsi lapen anut pen akirap johang pensi ron pon bom lo minister sar nang pidun lo MP forensing bed ahin pen nang pidun lo pen kapre la aleng dili auditor pi hanse ajil photo meda nang rap nang pidun lo labang so nang kirap dun pensi pini dhonsuri arat atum phan sidame ini la BPL card kavya atum phan nitum long lo participant pini an dhonsuri hini sose arat phanilitum labang so BPL card kavya atum han sang pipadir long lo labang so sang pipadir pon long ke je pini ilitum along nondak aleng dili editor nang card abdun thik pan ajoine pini ilitum dhonsuri arat itu kiduk kela katum lo han chior chot atum sitame pini chongdat athai oidat pusame pini la aleng dili editor nang jurdun pen sap sobat pusame sang edonong len forward pusame long poniglo Dipu Ben Diganta Teron, Lapan Ulukunchi Pen Hemare Rongpar, Karbeng Long Live. Det piadang ni inquiry si lockdown kiduk kokajok kiduk da darada tum kicholong le kijunong le penang anak kisung kachichak nang atum dolo. Sarkar aphanchot kachiki ke chokchelo pumathasi Dipu Presbyterian Church hin pen sangkeron asai dengpon. Lower Dilaje Longkedo, Dipu Presbyterian Mondolia Hinpen, Kalanapon, Preaching Station Long Trok Atumapan, Kedam Tangjang Mini Pai Trok Arni, Mijung Preaching Station Alongpen, Pangcheng Ponsi, Pini Rongsupi Preaching Station, Rongchingrum Preaching Station Pendanglok, Kadokawe Preaching Station Trok Alongta, Sangkeron Pachitang Pon. Bangso Sangkeron na Sakedeng along Dipu Presbyterian Church Mondolia Sor Dola Singh Teron Penja Ponsi Chunbang Dikon Dhoram Singh Timung Lapen Evangelist Babu Beatum Chirapchito Dunsi Sangkeron na Sai Pachun Pon Dipu Presbyterian Mondoli Pensi Mondoli Kapalo Angkang An Pan non coronavirus labangso kangkir kang hapen ajok hiduk kisung atum arni kachongda chot atum apan ong edes atame labangso sang keron je pansi tum Dipu Mondoli pen labangso sang ladak rong supialong preaching session atum apan labangso sang kodailo News Desk Report Karbeng Long Live. COVID-19 penajok lockdown ki bi esek kecho move ki jun move ki dukela karada tumaphan Dipu Inglong Chingri Lokhimon Adawan Chari amai pen so arlo chingri amai tum chilangsi sanghan ke rap kapajardam COVID-19 pen kachingrai thekje phanpura sarkar pen ni inquiry se farman India angkang pi lockdown ki bi kokajok penangan ki dukela karada tum ki kecho move ki jun move pen ki sungching tangnang lo COVID-19 penta chire nangji lapen kangchir kelang it penta jok nangji podok sarkar pen adontin sanghan ke rap ki PSI dengbomlo sarkar pen det kali ajaha ke plan ki phi lapen aning ke me abang phu bang phia tumta sanghan rap dun bomlo lason thak thaksi jangmi po ni phai throksi arni Dipu Inglong Chingri Lokhimon Adawan Chari amai pen so arlo chingri amai atum chilangsi ongdung arong along dampen kidukela ka hemtuna tumaphan sanghan ke rap pajardam Lasohot alang litum Inglong Chingri Gita Ashram Rong Jinong Rong Sajir Rong Pangthir Long Rung Langso Lapen Danger Langso Arong Pangrum Pet Pen Don Paro Isira Troxikep Kiduk Arada Tumaphan Sang Dali Ingti Jangthu Lapen Kapre Kicho Ahormu Kerap Pajardamno Kiron ke bakasai ke deng hot Lokhimon Sangha Tiripi Amaya Kongchun Bang Biren Timung Pen Klembang Phu Bapuram Kiling Atum Chitong Don News Desk Report Karbeng Long Live Pini prime time berta ke lapon sekang tonik lo domi thak me kardom